Chi pa taw bon hkawˇ na ve ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a te cawˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ lawn teˇ maˬ heˆ a shaꞈ le. Awˬ lawn chi teˇ maˬ te ve bon hkawˇ na ve k'oˆ htaˇ, ngaˬ hui maˍ hpawˇ kaꞈ te leh na ve hpawˇ kaꞈ nyiˇ hpawˇ nyiˇ hpawˇ yehˇ gaˇ ve dawˇ hk'aˇ chi teˇ maˬ te ve. Yaꞈ taꞈ sheˍ ngaˬ hui bon hkawˇ maˍ leh bon hkawˇ na ve k'oˆ ve te jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ ca nyi leh laiˉ kaꞈ Laˇ huˍ yaˇ hpawnˬ daꞈ ve awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi teˇ geh chi hk'e te ve htaˇ, teˇ g'aˇ le kaꞈ mawˬ gaˇ, nyi gaˇ, hpehꞈ gaˇ, heuˆ gaˇ, yaw gaˇ, k'a gaˇ ve chi bon hkawˇ maˍ htaˇ maˇ heˆ law. Yaꞈ hk'aˇ liꞈ hkawˇ k'a htaˇ ha lehˬ ha k'a te htaˇ maˇ heˆ laˇ. Na gaˇ mawˬ gaˇ ve, yaꞈ hk'aˇ bon hkawˇ maˍ teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e le. Oˇ, g'aˇ jehˇ yaˇ kaꞈ gaˬ-oˬ ve, nyi ma kaꞈ yaꞈ shu awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yuˬ tawˆ tuˬ kaꞈ maˇ loˍ leh hk'aˬ hk'e le, zuhꞈ muiˉ jo gaˇ kaꞈ jo k'a, oˇ hk'e te ve teˇ moˍ kaꞈ cawˬ. Chi pa taw nyi taꞈ sheˍ chaw hpawˇ maˍ paˍ kaꞈ maˇ heˆ leh k'o na hpawˇ kaꞈ bon hkawˇ awˬ lawn chi htaꞈ ngaˬ hui g'a na g'a tuˬ teˇ geh cuˇ caˇ gaˇ ve mehˍ. Chi pa taw awˬ lawn chi yehˇ ve awˬ hk'aw lo chi hk'e te laˇ sheˍ mehˍ le. A shu yawˇ to na nyi leh chaꞈ nyi sheˍ. Awˬ hkawˇ g'a kaˇ ve leh awˬ hkawˇ na ve chi hk'aˬ hk'e te peu daꞈ le. Kaˇ laˇ hkawˇ k'o hearing k'oˆ le, hearing leh listening. Kaˇ ve chi hk'aˬ hk'e le. Hk'e te hpanˍ laˬ ve mehˍ laˇ. Na maˇ na gaˇ kaꞈ hk'e te hpanˍ laˬ ve a htoꞈ ma hkawˇ kaꞈ maˇ shiˍ. Laiˉ pawˆ bon hkawˇ na ve ngaˬ hui kaˇ ve teˇ htehꞈ chehˇ laˇ. Naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ na ve k'awꞈ nyi sheˍ. Na ve chi hk'aˬ hk'e le. Yaꞈ shu kaˇ ve awˬ hkawˇ meh a htoꞈ ma awˬ lawn leh, kaˇ ve oˇ teˇ maˬ meh a htoꞈ ma k'oˆ chehˇ ve leh chi ngaˬ hui na ve k'oˆ htaˇ teˇ maˇ heˆ laˇ. Chi pa taw, kaˇ ve chi hk'e ceh awˬ lawn maˇ na g'a g'a te leh kaˇ ve hpehꞈ la puiˉ a mehˍ. Chi pa taw a shu yawˇ to chaꞈ nyi sheˍ. Nyi a taꞈ sheˍ ngaˬ chaw teˇ g'aˇ htaꞈ shiˍ daꞈ ve leh yawˇ ve teˇ g'aˇ awˬ lawn shiˍ ve chi maˇ shuˍ daꞈ. Laiˉ g'aˇ g'a kaˇ ve ngaˬ cawˬ ve yoˬ. Chi teˇ pawˆ nawˬ hui a k'aw lawˉ htaˇ lehˬ awˬ lawn ceh g'a kaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ chaw k'awꞈ laˬ leh g'a mawˬ htaˇ nawˬ hui hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve ceh shiˍ daꞈ ve chi maˇ shuˍ daꞈ shu g'a kaˇ ve. Oˇ Facebook hk'aw maˇ k'oˆ online hk'aw nyi k'o awˬ ha g'a mawˬ ve bon maˍ ve g'a na htaˇ, yaꞈ hk'aˇ chaw awˬ tehˬ awˬ na g'a mawˬ daꞈ ve htaꞈ maˇ g'a yaˇ. Chi pa taw chi teˇ maˬ yehˇ ve hk'aw lo ngaˬ hui G'uiˬsha tawˇ hkawˇ na ve k'oˆ kaꞈ meh ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh g'a cuˇ caˇ cawˇ ve chi tawˇ hkawˇ chi yehˇ ve hk'aw lo ngaˬ bon hkawˇ g'a kaˇ ve chaw laˇ, g'a na ve chaw ceh laˇ. Maˇ heˆ leh k'o awˬ tehˬ awˬ na g'a na leh na g'a ve chaw laˇ. Teˇ nyi hpehꞈ ve le. Yaꞈ shawˉ awˬ nyi paˍ teˇ g'aˇ cawˬ chehˇ ve, aˉ nyi saˍ laꞈ shiˉ nyi aˬ htoꞈ ma awˬ lawn bon maˍ ve le. Laiˉ g'aˇ tawˇ maˇ g'a mehˍ, saˍ laꞈ laiˉ ceuˬ maˍ ve la. Yaꞈ hk'aˇ shaˍ g'uˇ htaˇ saˍ laꞈ lonˉ aˬ htoꞈ ma awˬ lawn maˍ ve le. Tawˇ g'a laˇ. Yaꞈ hk'aˇ laiˉ g'aˇ ca nyi leh k'awꞈ ca nyi htaˇ 70% na maˇ g'a law. G'a na ve ceh, awˬ hkawˇ g'a kaˇ ve ceh le. Chi pa taw chi hk'e ve kaꞈ nyiˇ hpawˇ nyiˇ hpawˇ yaꞈ nyi coˇ caˇ gaˇ ve chi hk'e mehˍ. Nyi a taꞈ sheˍ ngaˬ hui g'a na ve hk'aw lo teˇ htehꞈ chehˇ oˉ k'oˍ k'oˆ k'o chaw aˬ htoꞈ ma awˬ lawn g'a na g'a ve. Nyiˇ ceuˬ k'o na g'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ ngaˬ ve nyi ma hk'aw awˬ to hk'aˬ hk'e pa hk'aˇ leh shehˆ ceuˬ k'o laꞈ sheh te k'ai htaˇ chi g'a yehˇ ve teˇ maˬ mehˍ. Chi htaꞈ te ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui bon hkawˇ na ve k'o, na g'a leh na yuˬ tuˬ awˬ pon g'a cuˇ caˇ ve, na yuˬ ve hk'aw lo awˬ tehˬ awˬ na awˬ shiˉ g'a tuˬ g'a cuˇ caˇ ve leh shehˆ na g'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ awˬ viˉ awˬ nyi shu awˬ pon ngaˬ hui kaꞈ g'a k'oˆ g'a hto maˍ k'ai ve. Chi pa taw awˬ hk'aw lo teˇ maˬ na paˍ hpawˇ maˇ k'oˆ, maˍ paˍ hpawˇ maˇ k'oˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ ve awˬ lawn teˇ geh nyi k'ai leh henˇ yuˬ a shaˍ. Awˬ lawn chi a yeˉ uiˍ jaˇ ve leh chi beuꞈ maˇ k'oˆ maˇ hpehꞈ, teˇ kaˬ le liꞈ hpu maˍ ve chi beuꞈ chi teˇ maˬ cuˇ caˇ chehˇ ve, maˍ ve henˇ ve chi te jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ shiˍ awˬ nu g'a ve e jaˇ lawˬ. Aˬ htoꞈ ma k'aˉ leh htaw leh chi hk'e hpehꞈ la ve le. Ca nyi k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ ve chi teˇ naꞈ kaꞈ k'oˆ jaˇ-oˬ ve mehˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ ve yawˇ ve bon hkawˇ na paˍ k'oˆ jaˇ. Liꞈ hpu hk'aw ca nyi awˬ lawn chi laiˉ pawˆ k'oˆ ve g'a mawˬ ve, leh chi teˇ hkui awˬ yawˇ shehˍ ve awˬ hk'aw lo awˬ maˍ nyi laˇ sheˍ. Chi teˇ maˬ tehˆ ve chi ngaˬ hui heh te ve htaꞈ awˬ lawn maˇ maˍ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ lawn chi tehˆ ve chi ngaˬ hui bon hkawˇ na ve chaw hui htaꞈ tehˆ a ve mehˍ. Chi pa taw yaꞈ nyi mawˬ tuˬ yoˬ. Hk'aˬ hk'e te caˍ ve na shehˍ hpaˇ na shehˍ ma hpehꞈ ve, awˬ maˍ awˬ ce kuiˬ awˬ te awˬ yawˇ shehˍ ve chi htaꞈ k'oˆ laˇ ve. Chi htaꞈ ca nyi k'o ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'a mawˬ ve mehˆ laˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve chi hk'e yoˬ nyi a taꞈ sheˍ. Awˬ yawˇ shehˍ paˍ teˇ g'aˇ awˬ yawˇ ca sheˍ ve yoˬ. Yawˇ sheˍ ve teˇ yanˇ, awˬ yawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a le yaꞈ k'aw hpuiˇ lo ce leh, shu naˆ toˆ leh mvuhˇ peˍ hpawˇ lo ponˬ ve ngaˆ teˇ hpaˍ awˬ yawˇ ve htaꞈ caˇ sheˍ ve yoˬ. Naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ awˬ yawˇ teˇ hpaˍ hpaˍ k'o haˉ pui awˬ hk'aw lo ce leh, miˬ shaˍ kuˇ ve pa taw le awˬ yawˇ chi yeˬ la kaꞈ le maˇ mawˬ k'o gu k'ai ve. Naˍ baꞈ shehˆ teˇ maˬ awˬ yawˇ teˇ hpaˍ hpaˍ k'o aˉ chuˇ te lo ce leh aˉ chuˇ beuˇ geh yeˬ la ve pa taw, aˉ chuˇ beuˇ lehˬ awˬ yehˬ oˇ ve htaꞈ hoˆ sheˍ ve yoˬ. Leh naˍ baꞈ teˇ maˬ, awˬ yawˇ teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, miˬ hkuiˇ daꞈ kuiˬ lo ce leh, awˬ yehˬ yeˬ la uiˍ la ve teˇ yanˇ, awˬ shiˍ 100 pun laˇ, 60 pun laˇ, 30 pun nawꞈ la ve. Awˬ yawˇ shiˍ ve chi htaꞈ hk'a dehꞈ tehˆ laˇ k'o, teˇ pawˆ teˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ ve tawˇ hkawˇ maˍ ve htaꞈ na shehˍ hpaˇ na shehˍ ma hk'aˬ hk'e te na leh na g'a ve maˇ k'oˆ, haꞈ yuˬ chehˇ ve htaꞈ tehˆ ve chi nyi laˇ sheˍ tcuhˉ kuiˬ. Tawˇ pa haˉ chi tcuhˉ kuiˬ laˬ hk'aˬ hk'e le k'oˆ k'o, yawˇ k'oˆ ve nyi taˍ sheˍ le, G'uiˬsha awˬ yawˇ lehˬ G'uiˬsha ve bon hkawˇ yoˬ tehꞈ teˇ k'oˆ tawˆ ve. Nyi taˍ sheˍ, yaꞈ k'aw hpuiˇ lo ce ve k'oˆ ve teˇ hpaˍ lehˬ, bon hkawˇ oˇ ve htaꞈ g'a kaˇ peuˬ ve chaw, g'a kaˇ hk'awꞈ nawˉ hk'aˬ hk'e te leh yawˇ hui maˇ g'a yonˍ leh htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ maˇ g'a tuˬ neˇ laˬ leh, yawˇ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo bon hkawˇ oˇ ve htaꞈ yuˬ tawˆ ve. Chi htaꞈ ca nyi k'o, bon hkawˇ na ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ na ve chi teˇ hpawˇ dawˇ nyi k'o, hk'a dehꞈ ca nyi k'o, haˍ jaˇ kaꞈ haˍ jaˇ ve na ve chi na g'a tuˬ nyi taˍ sheˍ, aˬ htoꞈ ma laiˉ ceuˬ cawˬ ve. Teˇ pawˆ pawˆ ngaˬ hui ceh, bon hkawˇ na ve kaꞈ laiˉ ceuˬ le, haw ve pa taw bon hkawˇ na maˇ g'a, mehˍ laˇ. K'oˆ gaˇ ve chi, bon hkawˇ na g'a tuˬ chi laiˉ ceuˬ caˉ daꞈ ve k'oˆ gaˇ ve le. Awˬ te nyi awˬ hkawˇ na bawˬ jaˇ kaꞈ bon hkawˇ na maˍ ve chi g'a haˍ jaˇ mehˍ. Teˇ ceuˬ ceuˬ k'o, ngaˬ awˬ to leh maˇ chehˇ sha puiˉ la k'o, bon hkawˇ maˍ ve na ve kaꞈ haˍ jaˇ yaˇ. Chi pa taw hk'aˬ hk'e te leh bon hkawˇ chi hk'a biˇ na g'a tuˬ chi haˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ mehˍ. Leh chaw kaˬ lo k'oˆ ve nyi sheˍ, teˇ hpawˇ k'o nehˉ kaꞈ dawˇ maˇ gaˬ, neˇ haiˬ kaꞈ ngaˬ hui bon hkawˇ na ve chi htaꞈ maˇ na g'a tuˬ yawˇ hk'aˬ hk'e le teˇ awˬ teˇ yuˬ baˬ ve. Laˇ ve awˬ hk'aw lo neˇ hk'aˬ hk'e ke kanˉ te chehˇ ve chi na maˇ g'a. Awˬ yanˇ cawˇ cawˇ k'o bon ca lawˬ la ve daꞈ. Bon lawˬ la k'o nyi aꞈ zuhꞈ meuˉ jo jaˇ. Teˇ hpawˇ nyi k'o neˇ kanˉ te jaˇ ve shuˍ jaˇ, bon yehˬ hk'aw gaˬ k'o zuhꞈ meuˉ jo ve. Mawˇ ngaˬ ve paw sha ma lonˉ teˇ g'aˇ cawˬ ve mawˇ hpaˇ taˇ hawˉ te tawˍ le. Hk'aˬ hk'e te na kaꞈ maˇ sheˍ, mawˇ hk'aˬ hk'e yehˬ kaꞈ k'ai ve zuhꞈ meuˉ k'a tuˬ ciˉ te la k'oˆ ve maˇ g'a k'oˆ ve. Awˬ leh meuˇ gaˬ leh ceˇ caˬ awˬ yaˇ teˇ g'aˇ ha lehˬ bon hkawˇ ca maˍ ve hehˆ ma le le. K'oˆ piˇ leh, ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ yoˬ hk'aˇ ca yuˬ la nyi, nawˬ zuhꞈ meuˉ kaꞈ k'ai tuˬ yoˬ k'oˆ piˇ ve ceˇ. Hk'e te leh hk'aˬ hk'e g'a te leh zuhꞈ meuˉ k'ai tuˬ, bon g'a ve teˇ nyiˇ liꞈ hpu g'a g'aw k'oˆ piˇ law. Oˇ hk'e ceh te leh teˇ pawˆ teˇ yaˇ miˇ ma chi kaꞈ laiˉ hk'awꞈ hk'e te gu ve maˇ na mehˍ, zuhꞈ meuˉ k'a tuˬ naˆ tsuhˇ kaꞈ caˇ jaˇ ve. Awˬ leh meuˇ gaˬ leh laiˉ ceuˬ laiˉ ceuˬ kaꞈ te nyi leh bon yaˇ k'oˆ laˇ ve hkawˇ te leh bon lawˬ ve ceˇ. K'aw lawˇ G'uiˬsha ngaˬ ga la zuhꞈ meuˉ k'ai tuˬ k'o, teˇ pawˆ teˇ liꞈ hpu chi ngaˬ hui Yoˇhanˬ k'aw lawˇ taˍ g'aw tcuh ve. Yoˇhanˬ liꞈ hpeuꞈ leh g'aw ve ceˇ, kaˇ naˉ uiˍ teˇ nyiˇ ceh kaꞈ maˇ gaˬ, kaˇ naˉ uiˍ teˇ ceh awˬ k'awˇ ceh kaꞈ gaˬ htaˇ gaˬ ve chi maˇ nawˇ ceˇ. Maˇ nawˇ chi k'awꞈ tu la ve chi awˬ mvuhˇ shawˉ naꞈ shehˆ naˍ liꞈ hkawˇ htaˇ k'awꞈ tu la ceˇ. Leh teˇ pawˆ teˇ hk'aˬ hk'e le yawˇ g'a mawˬ ve chi liꞈ hpu g'aw k'o chi po htawˇ teˇ pawˆ teˇ zuhꞈ mehˍ jaˇ law k'o te shuˍ g'a ve. Leh ponˬ taˉ ve awˬ yanˇ chi awˬ mawˬ ve hk'oˆ kaꞈ nyi naˆ tsuhˇ hk'awꞈ maˇ ca gu kaꞈ zuhꞈ meuˉ chi k'a maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ liꞈ hpu g'aw k'o hk'aˬ hk'e le, zuhꞈ meuˉ k'ai law. Teˇ hpawˇ dawˇ k'o naˆ tsuhˇ hk'e le tawˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hpawˇ dawˇ nyi k'o liꞈ hpu k'o zuhꞈ meuˉ k'a ve chi neˇ kaꞈ ngaˬ hui maˇ g'aw g'a tuˬ g'aˇ hteꞈ coˇ caˇ leh te ve teˇ hk'aˇ hpehꞈ ve mehˍ. Nyi a sheˍ ngaˬ Laˇ huˍ yaˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e le, chaw teˇ k'o meuˇ hk'awꞈ awˬ pa chehˇ leh maˇ shiˍ. Oˇ hk'aw hk'oˆ chehˇ ve Laˇ huˍ yaˇ maˇ oˬ ve k'o chi hk'e te law. Shinˉ nyi k'o bon lawˬ maˇ gaˬ. Shinˉ nyi k'o bon lawˬ kaꞈ bon hkawˇ na maˇ g'a. Awˬ lawn k'o hkawꞈ nyi htaˇ hk'aˬ hk'e le, shaˍ bawˆ ve ngaˇ ca caˇ ve heuˆ jaˇ taˇ hkuiˇ taˇ hkuiˇ k'awꞈ la ve. Hk'e k'o hk'aˬ hk'e te le, nawˬ awˬ to chi awˬ g'aˇ awˬ shaˉ chi g'aˇ hk'a dehꞈ g'a jehˇ tuˬ loˍ jaˇ. G'aˇ maˇ g'a jehˇ k'o hk'aˬ hk'e te ca mui hkanˍ e nawˬ. Yaꞈ nyi kaꞈ te a nyi nawˬ shiˍ tuˬ ve mehˍ. Yaꞈ mehˉ hk'a dehꞈ g'aˇ maˇ g'a jehˇ k'o nawˬ hk'aˬ mui mui maˇ hkanˍ. Chi pa taw teˇ hpawˇ dawˇ nyi k'o nyi a sheˍ, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ na g'a tuˬ chi ngaˬ kaꞈ g'a shiˍ ve mehˍ. Ngaˬ awˬ to chi hk'aˬ hk'e te g'a shaˉ g'a ve. Chi pa taw chi hk'e yoˬ mehˍ. Chi ngaˬ hui neˇ neˇ chi nyi maˇ mawˬ yawˇ hk'aˬ hk'e kanˉ te chehˇ ve hk'a dehꞈ k'o, bon hkawˇ na te laˇ k'o le, zuhꞈ meuˉ jo ve. Bon hkawˇ na te laˇ k'o laiˉ ceuˬ shuˍ shaꞈ ve tawˆ la puiˉ ve, laiˉ pawˆ k'o neˇ kaꞈ kanˉ te ve. Chi pa taw laiˉ g'aˇ chi hk'e te na ve chaw, bon hkawˇ na ve chaw hk'e cawˬ puiˉ a. Hk'aˬ nyiˇ pawˆ na kaꞈ nyi na maˇ g'a. Awˬ lawn k'o hk'aˬ le nawˬ yehˬ miˉ hpaw a ve, teˇ pawˆ pawˆ k'o ngaˬ yehˬ k'a hk'aw lo, teˇ pawˆ pawˆ k'o ngaˬ hui awˬ to kaꞈ chi hk'e te hpaw a ve cawˬ ve. Chi pa taw chaw pawˆ chehˇ ve ngaˬ maˇ shiˍ hk'aˬ hk'e ve le, nawˬ hui chehˇ ve context chi, yaꞈ hk'aˇ neˇ kanˉ te ve awˬ hk'aˇ taˆ taˆ cawˬ ve chi g'a fuiˍ g'a ve mehˍ. Chi pa taw teˇ pawˆ le le bon hkawˇ na ve chi na g'a cawˇ jaˇ ve, yaꞈ hk'aˇ nyi a taꞈ sheˍ, teˇ pawˆ na kaꞈ na maˇ g'a. Hk'aˬ nyiˇ pawˆ kaꞈ chi hk'e k'ai laˇ ve chi, teˇ hpawˇ dawˇ nyi k'o neˇ kaꞈ g'aˇ hteꞈ coˇ caˇ leh nawˬ na maˇ g'a tuˬ, na suh tuˬ yawˇ g'aˇ hteꞈ te chehˇ ve g'a mawˬ ve. Daꞈ pa nyiˇ teˇ maˬ haˉ pui hk'oˆ lo ce ve k'oˆ ve chaw hk'aw lo le, bon hkawˇ g'a kaˇ ve htaꞈ leh ha lehˬ ve awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ ve chaw teˇ hpaˍ, yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui awˬ geu maˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw teˇ tcuhˉ jaw ceh yoˬ ve leh beˬ ve lawˇ ve g'a hpfuhˇ hk'awꞈ nawˉ luˬ k'ai ve. Chi teˇ hpaˍ ca nyi k'o nyi a taꞈ sheˍ, haˉ pui hk'oˆ k'oˆ htaˇ lehˬ, Bon hkawˇ daꞈ jaˇ yawˇ haꞈ yuˬ ve yoˬ. Na sha jaˇ, hpehꞈ gaˇ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ, teˇ hkui tiˉ maˇ awˬ ve chi bon yehˬ hk'aw ceh heuˆ ve teˇ moˍ tawˆ la puiˉ ve. Yaꞈ hk'aˇ, chaw bon yehˬ g'uˇ suhˍ k'awꞈ tawˆ hk'aˬ hk'e le. Nyi yaꞈ nyi k'oˆ k'o nawˬ, Hkriꞈ yaˇ hui g'a haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ ve, g'a nuˇ nehˬ ve, g'a nyiˇ hkanˍ daꞈ ve, awˬ chawˇ paˆ g'a haꞈ ve k'oˆ ve, yaꞈ hk'aˇ nawˬ coˇ k'ai nyi oˇ, nawˬ kaˇ daꞈ jaˇ leh, yaꞈ k'aw maˇ daꞈ ve law. Teˇ hkui k'o chaw hteꞈ oˇ hteꞈ jeˬ nehˇ oˇ nehˇ hk'aˬ le, nyi ma hk'aˬ hk'e le. Co paˆ kaˇ k'awꞈ laˬ ve, kaˇ k'awꞈ hteꞈ baˬ laˇ nawˬ k'awꞈ nehˇ hk'aˬ hk'e le nawˬ. Nyi a taꞈ sheˍ laiˉ ceuˬ chi hk'e kaꞈ cawˬ puiˉ ve mehˍ. Chi pa taw awˬ tehˬ awˬ na bon hkawˇ hk'aˬ hk'e ve maˍ laˇ ve chi awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ na yuˬ ve chi kaꞈ laiˉ pawˆ awˬ hk'aw lo haˉ pui de lo ce ve awˬ yawˇ hk'e ceh hpehꞈ la puiˉ ve. Oˇ gaˇ ve bon yehˬ hk'aw ceh ha lehˬ leh awˬ baˬ hpawˇ k'o teˇ g'aˇ teˇ hk'aˇ k'ai ve. Chi awˬ hk'aw awˬ tehˬ awˬ na awˬ yeˬ kaꞈ cawˬ maˇ g'a leh, bon hkawˇ chi hk'aˬ hk'e ve kaꞈ ngaˬ hui na ve awˬ hk'aw lo awˬ shiˍ awˬ nu kaꞈ g'a caˇ ve maˇ g'a hpehꞈ ve chaw cawˬ maˇ jaˇ ve chi beuꞈ. Chi pa taw ngaˬ laˇ chi hk'e te na ve chaw bon hkawˇ yaꞈ nyi naˍ baꞈ shehˆ teˇ maˬ nyi laˇ sheˍ. Chaw hk'aw lo k'awꞈ k'oˆ ve awˬ hk'aw lo, aˉ chuˇ de lo ce ve teˇ hpaˍ nyi sheˍ. Bon hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ hui ve miˬguiˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ, dawˇ haˍ ve teˇ hpaˍ, paw sha ve teˇ hpaˍ leh ha lehˬ ha k'a awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ yawˇ hui htaꞈ hoˆ taˍ ve awˬ shiˍ, chi pa taw awˬ shiˍ nawꞈ la maˇ g'a. Teˇ hpawˇ ca nyi k'o, chi teˇ moˍ lehˬ, bon hkawˇ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha tawˇ hkawˇ k'oˆ kaꞈ, awˬ tehˬ awˬ na chi yawˇ hui awˬ hk'oˆ lo maˇ uˉ peunˍ g'a. Yawˇ awˬ hk'oˆ lo maˇ taˍ leh, bon hkawˇ hk'aˇ suh yawˇ k'ai maˇ g'a ve chaw k'oˆ ve. Laiˉ g'aˇ chi hk'e cawˬ ve mehˍ. Daꞈ jaˇ ve bon hkawˇ teˇ g'aˇ le kaꞈ maˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ tehˬ awˬ na chi daꞈ jaˇ k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ a yiˇ hk'a lehˬ maˇ te leh k'o, teˇ pawˆ pawˆ k'o na yuˬ a te laˇ, a ciˉ haˍ g'awˇ a laˇ kaꞈ baˬ ve oˇ ve aꞈ. Sha jaˇ ve laiˉ hk'aˇ cawˬ ve ngaˬ hui hteˇ mawˬ g'a ve le. Nyi a sheˍ, maˇ sha mehˍ chaw kaꞈ chehˇ tuˬ ve, coˇ caˇ leh teˇ naꞈ kaꞈ chaw kaꞈ lo bon lawˬ la tuˬ ve kaꞈ, coˇ caˇ puiˉ aꞈ. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ k'aw k'aˉ lo laiˉ ceuˬ g'a hpfuhˇ puiˉ ve. Laiˉ g'a k'o mvuhˇ shawˉ naꞈ awˬ hpawˇ miˇ ma kaꞈ nyi teˇ geh yaꞈ nyi bon lawˬ tuˬ k'oˆ, yaꞈ hk'aˇ tawˇ yaw daꞈ a ciˉ maˇ hawˍ daꞈ leh awˬ hk'aˬ le. Bon kaꞈ lawˬ la tuˬ kaꞈ haˍ jaˇ ve laiˉ ceuˬ hk'e cawˬ puiˉ aꞈ. Maˇ awˬ meuˇ hk'aw chi beuꞈ k'o k'awꞈ te haˍ laˇ ve mehˍ. Bon yehˬ uiˍ a laˇ, daꞈ a laˇ na ve, kaˇ dehꞈ kuiˬ cawˬ a laˇ na ve, ehˍ cawˬ laˇ na leh, ciˇ cawˬ yaˇ maˇ laˇ hk'e te na ve bon yehˬ laˬ gaˇ k'o, chi awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ te ve mehˍ. Chi pa taw Hkriꞈ yaˇ kaꞈ chi hk'e te ve leh, ngaˬ chi hk'e bon lawˬ chehˇ ve bon yehˬ te kaꞈ a ciˉ peuˬ ve shuˍ hk'e le. Laiˉ g'a k'o yaꞈ k'aw peu lonˉ awˬ yehˬ miˬguiˬ veuꞈ leh bon yehˬ lonˉ te k'o, yaꞈ k'aw peu lonˉ a shu kaꞈ laˬ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ, teˇ hpawˇ k'awꞈ bon lawˬ nyi htaˇ, bon yehˬ chi hk'aˬ hk'e le, ngaˬ hui chehˇ ve community k'oˆ ve le, awˬ pon bon yehˬ te cawˇ lawˬ. Hk'a feu maˇ heˆ kaꞈ, chi feu chaw kaꞈ yaꞈ k'aw juˇ ceh kaꞈ chaw bon yehˬ hk'aw loꞈ la tuˬ chi hk'e te ve daꞈ jaˇ nawˬ bon yehˬ chi. Hk'aˆ hk'awꞈ cawˬ ve, yaꞈ k'aw lonˉ awˬ shu awˬ pon hk'e le hk'aˬ teˇ g'aˇ k'ai k'a laˬ laˬ maˇ, yaꞈ hk'aˇ chaw hk'aˆ hk'awꞈ chehˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi chi teˇ hk'e te laˬ tuˬ chi kaꞈ daꞈ jaˇ law k'oˆ leh, teˇ maˬ cuˇ caˇ leh bon lawˬ chehˇ ve bon yehˬ te tuˬ. Chi pa taw ngaˬ hui g'a na g'a ve G'uiˬsha tawˇ hkawˇ na yuˬ tuˬ k'oˆ ve teˇ hpawˇ dawˇ nyi k'o, haˍ jaˇ ve mehˍ. Awˬ lawn k'o, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha tawˇ hkawˇ na yuˬ tuˬ chi ngaˬ hui awˬ shaˍ awˬ shaˍ pfuhˇ ve pa taw ngaˬ hui nyi sheˍ le. Hpehꞈ chehˇ ve aꞈ kaꞈ laiˉ pawˆ k'o G'uiˬsha tawˇ hkawˇ chi maˇ hawˍ ve kaꞈ k'ai laˇ ve, ngaˬ g'a hpfuhˇ g'a mawˬ ve g'a hpehꞈ daꞈ ve chaw ceˇ kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ ve aꞈ ngaˬ hui aꞈ Liꞈ hpu k'oˆ ve chi aꞈ. Nyi Yeˍsuˆ k'oˆ ve, caˇ paˍ hk'a gaˬ kaꞈ haꞈ k'oˆ ve nawˬ hk'aˬ hk'e ca na g'a ve chi aꞈ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui chehˇ ve chi hiˉ caˇ ve caˇ ve, a shuˍ awˬ g'aˇ cawˬ k'o, cuˇ yiˍ cawˬ k'o g'a caˇ ve g'aˇ hteꞈ k'ai chehˇ ve law. Yaꞈ hk'aˇ Liꞈ hpu k'awꞈ nyi hk'aˬ hk'e le, teˇ hk'e maˇ k'awꞈ heˆ law. Haˍ g'awˇ ve chaw kaꞈ ga piˇ, caˇ paˍ hk'a gaˬ kaꞈ haꞈ k'awꞈ k'oˆ k'o nyi, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ chi k'awꞈ te leh k'o, nehˉ hpehꞈ chehˇ ve chi aꞈ g'aˇ hteꞈ tawˍ daꞈ la ve chi pa taw laiˉ g'aˇ chaw kaˬ lo le. Yeˍsuˆ aˉ chuˇ de lo maˇ k'oˆ ce ve awˬ yawˇ oˇ teˇ hpaˍ lehˬ oˇ hk'e k'oˆ gaˇ ve, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ shiˍ aꞈ. Yaꞈ hk'aˇ beˬ ve lawˇ ve g'a hpfuhˇ htaˇ, yawˇ hpehꞈ gaˇ ve awˬ shaˍ awˬ shaˍ hpawˇ maˇ k'oˆ, chi hk'e te laˇ k'o, hk'a peu-eˬ chi G'uiˬsha tawˇ hkawˇ awˬ hk'oˆ hoˆ tsuhˇ leh, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ chi uiˍ la maˇ g'a ve. A shu yawˇ to na nyi teˇ hkui aꞈ ngaˬ cawˬ laˇ. G'uiˬsha tawˇ hkawˇ cawˇ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi g'aˇ hteꞈ hpiˆ dawˇ chehˇ ve, laiˉ pawˆ k'o G'uiˬsha ga laˇ tuˬ loˍ jaˇ ve cawˬ ve. Chi pa taw oˇ hk'e teˇ maˬ k'o chaw kaˬ le, aˉ chuˇ beu lo ce ve awˬ yawˇ teˇ hpaˍ tehˆ ve, chi teˇ hkui na gaˇ ve aꞈ teˇ hkui le. Naˍ baꞈ oˇ teˇ maˬ nyi laˇ sheˍ le. Chaw kaˬ lo k'oˆ ve, miˬ hkuiˉ daꞈ kuiˬ lo ce ve awˬ yawˇ le, awˬ yeˬ yeˬ la leh awˬ shiˍ awˬ nu kaꞈ nawꞈ la ve maˇ jaˇ leh, chaw kaˬ lo teˇ taw k'awꞈ k'oˆ ve Maꞈhtehˍ k'oˆ ve chi, awˬ shiˍ awˬ nu nawꞈ la ve 100 pun, 60 pun, 30 pun nawꞈ la ve. Chi teˇ maˬ ca nyi ve k'o, hk'a dehꞈ k'oˆ k'o, na g'a ve chaw mehˍ. Bon hkawˇ htaꞈ na g'a ve hk'aw lo yawˇ hui lehˬ, bon hkawˇ ve htaꞈ vawˆ yeˬ ve k'oˆ ve leh yeunˇ hkanˍ ve hk'a dehꞈ g'a nyi mehˍ. Tawˇ hkawˇ hk'a shuˍ yehˇ ve, teˇ ceuˬ le le awˬ yawˇ ce ve chi, chaw kaˬ lo na paˍ k'oˆ htaˇ, chehˇ a ve a shaꞈ teꞈ ve na paˍ hui, na paˍ ma chaw beˬ ve lawˇ ve, to hkanˍ ve g'a hpuˇ ve teˇ yoˬ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ hk'e g'a hpuˇ kaꞈ chaw kaˬ lo k'oˆ ve vawˆ yeˬ ve k'oˆ ve ceh, na g'a ve hk'e g'a huˉ yeˬ leh g'a law nyi htaˇ hk'aˬ hk'e le, awˬ yawˇ nawꞈ la, awˬ yawˇ chi awˬ shiˍ awˬ nu nawꞈ la ve. Chi pa taw chi teˇ hkui ca na k'o, ngaˬ meh a shu tawˇ awˬ to na nyi le. Bon hkawˇ na leh ponˬ taˉ ve le yaꞈ nyi hk'a gaˬ bon hkawˇ na leh g'a caˇ chehˇ ve 30 pun na g'a leh awˬ shiˍ awˬ nu g'a caˇ chehˇ ve laꞈ sheh chehˇ nyi. I jehˇ leh 30 pun, 60 pun te a cawˬ laˇ. 60 pun cawˬ laˇ. I jehˇ leh 60 pun te a pun cawˬ laˇ. Maˇ heˆ leh k'o 30 pun awˬ hawˉ chehˇ ve chaw laꞈ sheh chehˇ nyi cawˬ laˇ. Chi hpehꞈ ve a ciˉ cawˬ k'o, maˇ cawˬ laˇ. Daꞈ nyi mehˍ. Chi htaˇ nyi k'o ngaˬ hui g'a yaꞈ nyi meh ngaˬ bon hkawˇ na leh hk'aˬ hk'e te na leh na g'a chehˇ ve le. Chi pa taw yaꞈ nyi cuˇ yiˍ henˇ ve kaꞈ a ciˉ yehˇ ve hk'aw lo henˇ hk'aˇ a kiˉ kaꞈ maˍ laˇ gaˇ ve leh maˍ hpawˇ kaꞈ teˇ geh dawˇ nyi mehˍ. Nyi a taꞈ sheˍ, chi hk'e te na g'a tuˬ ve chi ngaˬ hui g'a cuˇ caˇ ve nyiˇ hpawˇ mehˍ. Laiˉ pawˆ k'o maˍ hpawˇ kaꞈ awˬ lawn cawˬ law na maˇ g'a ve chi. Laiˉ pawˆ k'o na shehˍ hpaˇ na shehˍ ma hpawˇ law. Nyi a sheˍ, nawˬ hui saˍ laꞈ teˇ g'aˇ le le dawˇ law leh ngaˬ yonˍ ve lehˬ, teˇ pawˆ le bon maˍ tuˬ cuˇ caˇ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ chaw kaˬ lo teˇ kaˬ le le bon 1 naˍ riˍ maˇ heˆ k'o 45 naˍ hteˇ maˍ k'o gu ve 10 naˍ riˍ yehˇ ve mehˍ. 10 naˍ riˍ chi awˬ lawn chaw awˬ hk'aw lo ngaˬ gu ve chi 30 naˍ hteˇ teˇ yehˇ ve ngaˬ pon. Awˬ lawn k'o, Liꞈ hpu g'aw ve Liꞈ hpu awˬ lawn hk'a cawˇ na g'a leh shiˍ a ve dawˇ ve daˇ. Chi pa taw Liꞈ hpu cawˇ awˬ hk'aw lo tcuhˉ kuiˬ gu tuˬ chi a laˬ 30 naˍ hteˇ ceh yehˇ ve mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ 9 naˍ riˍ hkawˇ aˬ htoꞈ ma awˬ pon yehˇ leh ngaˬ yehˇ ve, nyi a chi hk'e yehˇ ve. Hk'aˬ hk'e te leh na paˍ na g'a tuˬ, hk'aˬ hk'e te leh awˬ lawn chi hto piˇ ve awˬ hk'aw lo hk'a sha sha cawˇ leh hteˇ leh na g'a tuˬ 9 naˍ riˍ chi a yehˇ jaˇ ve mehˍ, 90%. Yaꞈ hk'aˇ awˬ lawn Liꞈ hpu tcuhˉ kuiˬ lehˬ cawˬ kaˬ lo cawˬ ve cawˇ teˇ g'aw k'awꞈ shiˍ ve aꞈ. Yaꞈ hk'aˇ shiˍ ve awˬ lawn chi maˍ paˍ hk'aˬ hk'e te gu leh na ve chaw na g'a tuˬ, yaˇ ehˉ te leh kaꞈ na g'a tuˬ hk'a gaˬ oˇ hk'e taˍ leh gu ve yoˬ. Gu ve ceh mehˆ bon kaꞈ k'awꞈ lawˬ ve, gu k'ai htaˇ g'aˇ hteꞈ g'aˇ hteꞈ lawˬ ve. Chi pa taw nawˬ nyi sheˍ, bon teˇ pawˆ le maˍ ve dawˇ law jaˇ ve hk'awꞈ nawˉ cawˬ ve yoˬ. Nawˬ maˇ mawˬ ve ceh hk'a yeˬ k'oˆ laˇ ve le. Chi pa taw maˍ paˍ teˇ g'aˇ k'o nawˬ a hkawnˍ g'a a yiˇ g'a yuˬ leh, chi teˇ pawˆ ve hk'awꞈ ma leh G'uiˬsha shiˍ ve chaw cawˬ ve, G'uiˬsha maˇ shiˍ ve chaw kaꞈ cawˬ ve, teˇ pawˆ le laˬ ve bon lawˬ la ve awˬ suhˉ teˇ pawˆ kaꞈ chaw cawˬ tuˬ hehˉ. Yaꞈ hk'aˇ hk'a peu-eˬ k'oˆ chi kaꞈ G'uiˬsha tawˇ hkawˇ chi g'a kaˇ g'a maˍ ve hk'aw lo hk'a sha sha na g'a tuˬ awˬ tehˬ awˬ na nawˬ aꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ tuˬ cuˇ caˇ ve yoˬ. Chi pa taw bon hkawˇ maˍ ve k'oˆ kaꞈ ngaˬ hui maˍ paˍ lehˬ hk'a peu-eˬ k'oˆ maˍ ve aꞈ. Yaꞈ hk'aˇ na ve chaw hk'aˬ hk'e te g'a na g'a le. Ngaˬ awˬ lawn chi hk'aˬ hk'e te maˍ laˇ chehˇ g'a na ve, shu awˬ pon taˇ na mehˍ. Ngaˬ awˬ lawn chi hk'aˬ hk'e te le, nyi chaw kaˬ lo awˬ yawˇ awˇ shiˍ awˇ maˍ k'o, hk'a teˇ maˬ leh ngaˬ caˉ daꞈ leh yaꞈ nyi ngaˬ hpehꞈ chehˇ ve ceh g'a na g'a ve. Chi pa taw na paˍ hpawˇ kaꞈ maˍ hpawˇ kaꞈ hk'a dehꞈ k'o ngaˬ hui bon yehˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ awˬ lawn chi hk'a dehꞈ teˇ naꞈ g'a k'oˆ maˍ ve mehˍ. Ngaˬ hui maˍ ve chi chi k'ai ve hk'aˬ hk'e te ve le, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hk'aˬ hk'e cawˬ ve, maˇ heˆ k'o, teˇ kaˬ kaꞈ k'o laꞈ sheh chiˇ hpehꞈ, teˇ kaˬ k'o laꞈ hk'e chiˇ maˇ hpehꞈ. Iˉ kaˆ tuˬ ve laꞈ sheh maˇ chiˇ. Maˇ Pentecost k'o chiˇ hpehꞈ ve leh Haˍleˍluˍyaˍ k'oˆ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ chi awˬ lawn kaꞈ g'a henˇ g'a shiˍ ve hk'aw lo hk'aˬ hk'e te ve kaꞈ g'a k'oˆ daꞈ ve mehˍ. Chi pa taw yaꞈ nyi k'oˆ laˇ chehˇ ve nyi, bon hkawˇ na ve chi hk'aˬ hk'e te na g'a chehˇ leh ngaˬ teˇ g'aˇ le. A k'aw lawˉ teˇ maˬ na nyi mehˍ. Nyi a taꞈ sheˍ, chi aꞈ caˉ daꞈ ve hk'aw lo bon hkawˇ na ve k'awꞈ caˉ daꞈ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ laˇ ve chi, ngaˬ hui yonˍ ve chaw leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ aꞈ tehˆ laˇ ve chi, iˉ shiˍ ceh a pehˉ meuˇ ceh chi aꞈ tehˆ laˇ ve Yeˍsuˆ lehˬ, le, ngaˬ hui awˬ k'aˉ hpehꞈ ve, yawˇ lehˬ awˬ de laˇ, awˬ hk'aw lonˉ laˇ, awˬ cehˬ lonˉ hpehꞈ ve. Chi aꞈ tehˆ ve awˬ hk'aw lo k'oˆ laˇ ve nyi laˇ sheˍ le, hk'a peu-eˬ chi, chi aꞈ caˉ daꞈ ve k'oˆ laˇ ve chi, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ aꞈ caˉ daꞈ ve k'oˆ ve mehˍ nyi laˇ sheˍ. Ngaˬ lehˬ a pehˉ meuˇ te hpehꞈ leh nawˬ hui lehˬ awˬ k'aˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ awˬ hk'aw lo chehˇ leh ngaˬ htawˇ yawˇ hui awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, awˬ shiˍ maˇ maˇ nawꞈ la tuˬ yoˬ. Hk'aˬ hk'e te le chehˇ leh, nyi, nawˬ hui ngaˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve lehˬ, ngaˬ ve a htoꞈ ma naˉ, ngaˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo chehˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo chehˇ k'o, Yeˍsuˆ ve tawˇ hkawˇ g'a na, tawˇ hkawˇ chi Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ yaꞈ nyi yehˇ ve. Yeˍsuˆ tawˇ hkawˇ ngaˬ hui maˇ kaˇ g'a mehˍ yaꞈ nyi lehˬ, naˍ paw kaˇ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ Liꞈ hpu k'aw g'aw leh nyi, Yeˍsuˆ hk'aˬ hk'e k'oˆ chehˇ ve chi, Yeˍsuˆ hk'aw chehˇ k'o, yawˇ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ awˬ hk'aw lo g'a chehˇ ve, tawˇ hkawˇ Yeˍsuˆ na g'a ve yoˬ. Chi pa taw Yeˍsuˆ tawˇ hkawˇ yaw chehˇ ve chi ngaˬ hk'aˬ hk'e te na g'a chehˇ le. Yaꞈ nyi chehˇ maˇ chehˇ hk'aˬ ma chehˇ ve shiˍ ve, shinˉ nyi ceh chehˇ ve leh shu hk'aˇ suh, shinˉ peuˬ te leh k'awꞈ nyi k'o maˇ chehˇ laˇ. Nawˬ hui awˬ shiˍ maˇ maˇ nawꞈ la tuˬ ve pa taw, ngaˬ Awˬ pa awˬ meꞈ awˬ hponˇ leh nawˬ hui htawˇ ngaˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ la tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ. Chi pa taw ngaˬ hk'aˬ hk'e ve teˇ g'aˇ le G'uiˬsha tawˇ hkawˇ na leh na g'a chehˇ ve. Yaˇ taꞈ sheˍ, naˍ baꞈ shehˆ teˇ mawˬ ha tehˆ ve hk'aw lo, Chiˇ mvuh ve kaˇ naˉ uiˍ teˇ hk'awꞈ tehˆ laˇ chaw caꞈ daꞈ mehˆ chi kaꞈ G'uiˬsha tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'aˬ hk'e te haꞈ yuˬ leh caˉ daꞈ ve htaꞈ tehˆ laˇ ve mehˍ. Chaw caꞈ daꞈ mehˆ oˇ ve awˬ lawn ceh g'a le. Oˇ kaˬ lo tehˆ laˇ ve chi, iˉ kaˆ lawˬ paˉ awˬ cawˬ ve suhˆ cehˬ aꞈ hk'e te tehˆ leh yaw laˇ ve nyi laˇ sheˍ. Haiˬ ve chaw dawˇ hk'aˇ piˇ ve htaꞈ maˇ g'a haꞈ yuˬ ve chaw, venˇbaˆ yaˇ ve yaꞈ k'aw htaꞈ maˇ te toˇ ve chaw, G'uiˬsha htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ te ve chaw htaꞈ awˬ chawˇ maˇ te ve chaw awˬ bon g'a ve yoˬ. Laˇ awˬ hkawˇ chi k'o lo ha lehˬ ve k'oˆ le, awˬ bon g'a ve k'oˆ gaˇ ve. Chi hk'e te tuˬ maˇ sha yaˇ. Hk'aˬ hk'e te leh haiˬ ve chaw ve dawˇ hk'aˇ hk'aˇ suh ngaˬ jaw k'ai tuˬ haˍ jaˇ mehˍ. Hk'aˬ hk'e te leh venˇbaˆ yaˇ yaꞈ k'aw hk'aˇ suh ngaˬ maˇ te toˇ tuˬ haˍ jaˇ. Leuˉ ve k'o nyi a taꞈ sheˍ, G'uiˬsha htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ te ve chaw awˬ chawˇ maˇ te ve chi kaꞈ haˍ jaˇ yaˇ. Awˬ lawn k'o, a shu teˇ g'aˇ le oˇ hk'e maˇ ve G'uiˬsha yawˆ yaꞈ ve iˉ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ oˇ hk'e te fuiˍ g'a tuˬ ve chaw chi tawˇ hkawˇ hpaw ve ceh mehˍ, ka naˉ ehˉ nyi g'a nyi ve yoˬ. Oˇ hk'e te g'a ve chaw, fuiˍ g'a ve chaw oˇ teˇ g'aˇ lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh mvuhˇ lawꞈ k'aw mvuhˇ hpeuꞈ htaˇ hk'aˬ htaˆ teˇ yanˇ maˇ k'oˆ, yawˇ hk'aˬ hk'e le henˇ yuˬ laˇ awˬ hkawˇ tcuhˉ taˍ ve k'oˆ ve. Chaw hk'aw lo henˇ yuˬ mehˆ hk'a dehꞈ k'oˆ k'o, hk'aˬ htaˆ kaꞈ dawˇ nyi leh hk'aˬ htaˆ kaꞈ chaw hk'aw lo dawˇ nyi hk'aw lo g'aˇ hteꞈ k'ai chehˇ ve nyi ma hk'aw ceh kaꞈ, ka la hk'aw meditation k'oˆ ve le. Awˬ lawn shiˍ ve chi awˬ hk'aw lo nyi ma hk'aw kaꞈ tawˇ keu leh hk'aˬ htaˆ kaꞈ dawˇ nyi chehˇ leh taˇ hkuiˇ taˇ vaˇ kaꞈ maˇ k'oˆ chi hk'e te chehˇ ve yoˬ. Oˇ hk'e te ve chaw htaˇ nyi taˍ sheˍ, yaꞈ sho ve maˇ daꞈ ve chaw htaꞈ g'a jaw k'ai g'a ve. Chi pa taw ngaˬ shiˍ ve chaw miˬguiˬ hk'oˆ lo laˬ heˆ heˆ laˬ g'aˇ hpaˆ cawˬ ve hk'aw nyiˇ g'aˇ le daꞈ ve chaw, hk'aw nyiˇ g'aˇ le G'uiˬsha yawˆ yan ve chaw, iˉ jaˇ. Chi hk'e ve kaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te fuiˍ g'a tuˬ ve awˬ hk'aˇ chi G'uiˬsha tawˇ hkawˇ g'a yuˬ leh, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ ngaˬ hui nyi ma hk'aw cawˬ leh hk'aˬ htaˆ kaꞈ g'a dawˇ nyi, g'a yaw leh g'a te chehˇ htaˇ fuiˍ g'a ve yaˇ. Chi kaꞈ yaꞈ shu ve na ve a laˬ ve yoˬ. Ngaˬ hk'aˬ hk'e te na g'a le. G'uiˬsha tawˇ hkawˇ oˇ ve leh na g'a k'o nyi a taˍ sheˍ, g'aˇ hteꞈ fuiˍ g'a leh, oˇ hk'e te g'a ve chaw chaw hk'aw lo k'awꞈ tehˆ laˇ ve awˬ ha chaw iˉ caꞈ daꞈ maˇ heˆ nyi a sheˍ, awˬ ha yawˇ lehˬ iˉ kaˆ lawˬ paˇ lo chehˇ ve suhˆ cehˬ hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ leh, awˬ yanˇ cawˇ cawˇ awˬ shiˍ awˬ nu leh nawꞈ la ve, yawˇ ve awˬ hpaꞈ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ maˇ nawꞈ k'ai, yawˇ te ve kanˉ teˇ ceuˬ le le uiˍ la daꞈ la ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ leh, haiˬ na mehˍ taˇ na yaꞈ yaꞈ nyi. Aˬ htoꞈ ma kaꞈ G'uiˬsha geh lo laˬ ve teˇ k'oˆ ve, cawˇ maˇ laˬ mehˍ G'uiˬsha te laˇ ve hk'aw laˬ ve le. Yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve awˬ hk'aw lo laˬ ve mehˍ. G'uiˬsha ga laˇ ve hk'aw kaꞈ laˬ ve le. Cawˇ cawˇ teˇ k'o ceh la ve heuˆ gaˇ jaˇ ve yoˬ. Laiˉ g'aˇ lottery vuiˬ gaˇ ve nyi oˇ hk'e te gaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha bon naꞈ laˇ ve hk'aw kaꞈ laˬ le. Yawˇ htaꞈ g'aˇ va leh chiˇ aꞈ leh kanˉ te ve hk'aw lo piˇ laˇ naꞈ laˇ ve yoˬ. Chi pa taw nyi sheˍ mehˍ. Chaw kaˬ lo k'oˆ ve hteˇ k'oˆ ve, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ na g'a leh G'uiˬsha tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw lehˬ, suhˆ cehˬ iˉ kaˆ paˇ lo cawˬ ve hk'a shuˍ k'oˆ ve mehˍ. Awˬ yanˇ cawˇ cawˇ nawꞈ la cawˇ ve awˬ shiˍ nawꞈ la ve leh awˬ hpaꞈ kaꞈ maˇ nawꞈ k'oˆ ve sheˍ. Sho ve awˬ yanˇ maˇ ca cawˬ ve hk'aˬ htaˆ kaꞈ teˇ nyi k'ehˉ teˇ nyi g'aˇ hteꞈ uiˍ la mvuh la tuˬ ve k'oˆ ve chi mehˍ. Chi pa taw ngaˬ hui bon hkawˇ na ve yaꞈ nyi oˇ hk'e ve teˇ g'aˇ laˇ ngaˬ maˇ heˆ leh k'o oˇ hk'e maˇ heˆ sheˍ ve laˇ. Hk'aˬ hk'e na laˇ sheˍ le, naˍ baꞈ awˇ teˇ maˬ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ ve k'awꞈ la sheˍ. Maꞈhtehˍ 5 te leh 7 hk'a gaˬ chi cawˇ hk'aw peu hk'oˆ leh bon hkawˇ maˍ ve zuhˬ jaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn laiˉ ceuˬ maˍ ve, awˬ leh meuˇ htaˇ awˬ lawn hk'aˬ ma maˍ daꞈ maˇ daꞈ ve chi nyi a taˍ sheˍ, hk'aˬ hk'e awˬ bon cawˬ maˇ cawˬ ve chi na ve chaw hui aꞈ tehˆ ve mehˍ. Chi htaꞈ k'oˆ gaˇ ve, nawˬ hui saˍ laꞈ lonˉ hk'aˬ ma gu daꞈ kaꞈ bon hkawˇ maˍ tuˬ chi na paˍ chi maˇ gu hehˇ, maˇ na yuˬ k'o aˬ htoꞈ ma bon cawˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi hk'e k'oˆ ve nyi a taˍ sheˍ. Chaw hk'aw lo k'oˆ laˇ ve chaw nyiˇ maˬ nyiˇ g'aˇ tehˆ ve, ngaˬ maˍ piˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ ve chaw leh na yuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ, haˉ pui hk'oˆ yehˬ te ve aꞈ shuˍ ve, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ shawˍ ve le. Mvuhˇ yeˬ laˬ htaˇ nyi a g'a le kaꞈ paˉ cawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha hkawˇ na ve chaw miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le nyi a taˍ sheˍ. Mvuhˇ yeˬ laˬ htaˇ iˉ kaˆ tuˬ htaˇ, yehˬ oˇ htaꞈ hteꞈ htaˇ yehˬ oˇ ve huˉ yeˬ ve yoˬ. Leuˉ leh ngaˬ hui leh G'uiˬsha hkawˇ na yuˬ gaˇ k'o, beˬ ve lawˇ ve tuꞈ hkanˍ ve chi hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Chi teˇ pawˆ ngaˬ awˬ lawn kaꞈ a ciˉ k'oˆ la gaˇ ve laiˉ ceuˬ cawˬ. Maˇ sha mehˍ. Ponˬ taˍ ve chi hk'e gaˬ la leh yaꞈ nyi huˉ ve chaw kaˬ lo G'uiˬsha bon pa taw ceh teˇ yoˬ mehˍ. Haˍ ve k'oˆ leh teuꞈ kaꞈ teuꞈ la ve yoˬ. Hpu shi hpawˇ haˍ ve kaꞈ cawˬ, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hpawˇ haˍ ve cawˬ, laiˉ ceuˬ haˍ ve hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Oˇ ve chi hk'a dehꞈ k'o ponˬ maˇ g'a ve mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ hk'a peu-eˬ haˍ ve oˇ ve kaꞈ, G'uiˬsha oˇ ve aꞈ yehˇ leh yawˇ aꞈ g'aˇ va ve hk'aw lo hk'e te hpanˍ k'ai laˇ sheh k'ai laˇ ve, oˇ hk'e te yaꞈ nyi chaw kaꞈ chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha tawˇ hkawˇ na g'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ nyi a taˍ sheˍ, na yuˬ gaˇ k'o beˬ ve lawˇ ve chi hk'aˬ htaˆ kaꞈ cawˬ ve leh chi beuꞈ ngaˬ shaˍ teꞈ g'a te ve chi hk'e mehˍ. Oˇ Kaˇlaˇ hkawˇ prosperity gospel k'oˆ ve le. Ngaˬ hui ha lehˬ paw sha bon hkawˇ cawˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yehˬ k'o g'aˇ hteꞈ paw sha la ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yehˬ k'o g'aˇ hteꞈ uiˍ la mvuh la ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ gaˬ k'o g'aˇ hteꞈ chehˇ sha la ve naˬ ve gawˬ ve maˇ cawˬ. Kanˉ kaꞈ g'aˇ hteꞈ daꞈ la ve hk'e k'oˆ ve, oˇ ve awˬ hkuiˉ peuˬ taˍ leh nawˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e te yonˍ ve htaiˍ hk'awꞈ g'a maˇ g'a oˇ ve tehˆ ve cawˬ ve chi beuꞈ maˇ jaˇ mehˍ. Hk'e maˇ heˆ mehˍ. Yoˇhanˬ 16:33, miˬguiˬ hk'oˆ lo nawˬ hui g'a tuꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yonˍ kaꞈ tuꞈ ve hkanˍ ve hk'a biˇ cawˬ ve, beˬ ve lawˇ ve hk'a biˇ cawˬ ve leh, Yeˍsuˆ kaꞈ g'a hpfuhˇ ve hk'a shuˍ yoˬ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ oˇ ve htaꞈ huˉ yeˬ g'a tuˬ hk'aˬ hk'e le? G'uiˬsha tawˇ hkawˇ vawˆ leh na yuˬ ve chaw ceh mehˍ. Naˍ baˆ nyiˇ maˬ k'awꞈ tehˆ laˇ ve, yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na ve naˍ baˆ nyiˇ nyi sheˍ. Ngaˬ maˍ piˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ kaˇ leh maˇ na yuˬ ve chaw lehˬ, shehˆ shiˍ hk'oˆ yehˬ te ve cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve chaw htaꞈ shuˍ ve, oˇ kaꞈ ve yaꞈ shu hk'a shuˍ yoˬ, mvuhˇ yeˬ laˬ ve, iˉ kaˆ uiˍ la ve, yehˬ oˇ ve htaꞈ meuˆ ve maˇ k'oˆ mvuhˇ haw leh hteꞈ piˇ htaˇ yehˬ oˇ ve paˆ ve, na ve maˇ na yuˬ, na ve awˬ lawn shiˍ ve maˇ na yuˬ, ngaˬ laˇ chi hk'e hpehꞈ ve kaꞈ leh chi htaꞈ ca nyi htaˇ ngaˬ hui g'a mawˬ ve, yaꞈ nyi ngaˬ hk'aˬ hk'e teˇ g'aˇ le hpehꞈ chehˇ ve, yehˬ te paˍ shawˍ k'o le shehˆ shiˍ hk'oˆ laˇ, haˉ pui hk'oˆ laˇ, chi htaꞈ tehˆ ve bon hkawˇ na g'a leh na yuˬ ve laˇ, na leh na ve chaw ceh hpehꞈ ve laˇ. Awˬ leh teˇ nyi maˬ k'awꞈ yaˇ shaˍ. Chi htaꞈ ca nyi ve hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ ve daꞈ jaˇ mehˍ. Chi htaꞈ tehˆ nyi htaˇ ngaˬ maˍ g'a ve maˇ k'oˆ, na g'a ve hk'awꞈ ma ve chi htaꞈ le dawˇ law ve 30 pun 60 pun g'a taˍ ve, yaꞈ nyi g'uˇ suhˍ g'aˇ hteꞈ hk'e dawˇ nyi nyi. Oˇ hk'e te ve hk'aw lo na g'a hpawˇ bon hkawˇ chi maˍ ve daꞈ jaˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu k'oˆ laˇ ve, yaꞈ shu ve le awˬ yawˇ sheˍ ve kaꞈ maˇ k'oˆ, chi a pehˉ meuˇ te leh awˬ cehˬ maˇ k'oˆ, maˇ k'oˆ k'o, chi iˉ kaˆ hk'aw paˇ awˬ suhˆ cehˬ maˇ k'oˆ, leh k'o nyi yehˬ te ve maˇ k'oˆ, teˇ maˬ cawˬ sheˍ daꞈ jaˇ ve. Bon hkawˇ awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui na maˇ na g'a ve chi htaꞈ kaꞈ tehˆ hk'aˇ hpehꞈ ve mehˍ. Chi pa taw law naˍ baꞈ awˇ ngaˇ chi teˇ maˬ nyi ve hk'aw lo teˇ geh nyi laˇ sheˍ. Chaw kaˬ lo k'oˆ a ve awˬ lawn ca nyi k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ g'a hpfuhˇ g'a mawˬ ve chi G'uiˬsha tawˇ hkawˇ hk'aˬ hk'e ceh na g'a leh yehˇ g'a ve teˇ maˬ nyi laˇ sheˍ. Chi maˬ dawˇ law jaˇ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ awˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ ha hpu sheh k'ai heh puiˉ hk'aw lo bon ca lawˬ ve 40 nyi. Peuˬ hk'awꞈ nawˉ hk'aˬ hk'e le? 40 nyi hk'awꞈ nawˉ htaˇ lehˬ, beˬ ve lawˇ ve k'oˆ ve teˇ maˬ gaˬ la ve, beˬ lawˇ ve g'a hpfuhˇ ve leh neˇ laˬ ve hk'aw lo k'oˆ ve yoˬ. Hk'a dehꞈ nyi taˍ mehˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e te leh beˬ ve lawˇ ve g'aˇ ve chi a k'aˉ lawˉ teˇ maˬ nawˬ leh G'uiˬsha Yaˇ hpu hpehꞈ ve k'o, nawˬ chi haˉ pui chi hkaoˍmonˇ te leh te caˇ. Yeˍsuˆ k'awꞈ k'oˆ ve, Liꞈ hpu hk'aw chi hk'e bvuhꞈ taˍ ve chaw yaˇ lehˬ, hkaoˍmonˇ htaꞈ pa taw ceh teˇ a shaꞈ teꞈ ve maˇ yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha hk'aw lo tawˆ la yawˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ mehˆ teˇ maˬ le le awˬ hk'aw lo, chi mehˆ awˬ tehˬ awˬ na yuˬ laˇ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ chi hk'e te yuˬ g'a ve laˇ. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ g'a ve G'uiˬsha tawˇ hkawˇ teˇ hkawˇ le pa taw a shaꞈ teꞈ g'a ve laˇ. Maˇ leh ngaˬ hui ca caˇ puiˉ leh teꞈ g'a ve laˇ. Maˇ leh k'o nyiˇ ceuˬ nyiˇ ceuˬ pawˆ ve laˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ meuꞈ jaˇ-oˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ k'awꞈ k'oˆ chehˇ ve G'uiˬsha tawˇ hkawˇ hk'e hk'aˬ hk'e le. Oˇ hk'e maˇ heˆ. Nawˬ awˬ caˇ g'a leh a shaꞈ teꞈ g'a ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ a shaꞈ teꞈ g'a ve chi G'uiˬsha tawˇ hkawˇ na yuˬ ve pa taw a shaꞈ teꞈ g'a ve k'oˆ ve chi hk'aˬ teˇ maˬ cawˇ leh, awˬ caˇ leh a shaꞈ teꞈ ve laˇ. G'uiˬsha tawˇ hkawˇ na leh a shaꞈ teꞈ ve laˇ. Tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ meh G'uiˬsha tawˇ hkawˇ a pa taw a shaꞈ teꞈ g'a ve hkaoˍmonˇ a pa taw teꞈ maˇ g'a ve k'oˆ ve hk'aw kaꞈ laˬ ve leh, awˬ tehˬ awˬ na awˬ lawn chi hpehꞈ ve laˇ. Laˍ zuhˍ vaˬ chi k'o le, awˬ lawn chi teˇ maˬ hpehꞈ la ve awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ la-oˬ ve mehˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'uˇ suhˍ htaˇ laiˉ ha hk'awꞈ yoˬ. Moˉseˍ teˇ ceuˬ htaˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ shiˍ tawˆ la leh oˇ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ loꞈ ve heh puiˉ hk'aw G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ hk'awꞈ nyiˇ nyi ceh yaꞈ k'aw toˇ tcuh le. 40 nyi, yaꞈ hk'aˇ yawˇ hk'aˬ hk'e le. Hk'a peu-eˬ maˇ na yuˬ puiˉ leh 40 hk'awꞈ, 40 hk'awꞈ yaˇ ve awˬ hk'aw lo Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ca te ca te caˇ ve awˬ yanˇ maˇ cawˬ. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ jiˆ k'ai toˇ k'ai teˇ te chehˇ leh hk'e te cawˇ lawˇ cawˇ lawˇ cawˇ lawˇ hk'e te chehˇ ve awˬ hk'aw lo a shu caˍ leh yawˇ hui aꞈ, G'uiˬsha caˍ ve mehˍ. Chi htaꞈ laˬ ve nyi tawˇ hkawˇ chi, yawˇ g'a caˇ g'a veuꞈ deh ve 40 hk'awꞈ heh puiˉ hk'aw lo nyi teˇ kaꞈ k'oˆ chi, hkuiˉ nuˆ maˇ k'oˆ, aˉ poꞈ maˇ k'oˆ kaꞈ maˇ tzuhꞈ yaˇ, maˇ paˇ yaˇ, maˇ hpuiˇ yaˇ, 40 hk'awꞈ G'uiˬsha nyi awˬ yanˇ cawˇ cawˇ awˬ caˍ ve sheh k'ai piˇ ve, oˇ ve aˬ htoꞈ ma tehˆ leh G'uiˬsha maˍ chehˇ ve, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ na k'o nawˬ hk'a peu-eˬ nawˬ loˍ ve chi g'a ve k'oˆ ve biˇ ve oˇ kaꞈ laˬ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hk'aˬ ma cuˇ caˇ puiˉ leh g'a ve maˇ heˆ mehˍ. G'uiˬsha tawˇ hkawˇ awˬ hkuiˉ peuˬ taˍ ve tawˇ hkawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ cawˬ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui naˍ baꞈ teˇ g'a na g'a ve yoˬ. G'uiˬsha tawˇ hkawˇ pa taw a shaꞈ g'a teꞈ maˇ k'oˆ teꞈ g'a ve g'a na g'a ve, caˇ tuˬ hk'aˬ ma cawˬ ve, hpu shi mawˇ jehˬ hk'aˬ ma cawˬ ve awˬ hkuiˉ peuˬ maˇ heˆ. G'uiˬsha law hpu shi mawˇ jehˬ piˇ laˇ shehˍ hpaˇ, G'uiˬsha law teˇ ceuˬ le awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve chi g'a na g'a ve. Yaꞈ hk'aˇ chi hk'aw lo k'oˆ chehˇ ve nyi sheˍ, beˬ ve lawˇ ve gaˬ la htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ aˬ htoꞈ ma yehˇ ve naˉ, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ Liꞈ hpu hk'aˬ hk'e k'oˆ le. Laiˉ g'a na nyi cawˇ ve beˬ ve lawˇ ve gaˬ la htaˇ G'uiˬsha tawˇ hkawˇ dawˇ nawˇ leh chi beuꞈ ngaˬ g'aˇ hteꞈ i daꞈ chehˇ ve AI sheˍ laˇ AI. Chaw nyiˇ a k'o teˇ hkawˇ le kaꞈ te g'a ve le, chaw chi hpfuhˇ AI vaiˇ jaˇ. Oˇ ve aꞈ nyi htaˇ g'aˇ hteꞈ i daꞈ chehˇ ve nyi ma hk'aw dawˇ ve hk'aw lo hk'aˬ hk'e te leh awˬ lawn chi maˇ tawˆ la k'o G'uiˬsha tawˇ hkawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le ce. Vaiˇ jaˇ ve heuˆ gaˇ G'uiˬsha tawˇ hkawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ oˇ hk'e yoˬ nyi. Chi hk'e te g'a ve meh, hk'aˬ hk'e te leh chi hk'e g'a ve le Yeˍsuˆ Hkriꞈ. Beˬ ve lawˇ ve g'a hpfuhˇ htaˇ nyi G'uiˬsha tawˇ hkawˇ oˇ ve awˬ lawn taˆ taˆ tawˆ la ve. Yaˇ miˇ teˇ hpaˍ na nyi laˇ le, a sheh laiˉ g'a na laˇ ve pehꞈ. Ngaˬ hui meh chaw kaˬ lo saꞈ ve laˇ, saꞈ ve naˍ meuˍ bvuhꞈ laˇ. Ngaˬ hk'e oˉ k'oˍ maw maˇ cawˬ le cawˬ le cawˬ bvuhꞈ cawˇ laˇ. Chaw hk'e meh yaˇ miˇ ma laiˉ g'a na nyi laˇ ve, bvuhꞈ ve chi meh cawˇ a laˇ, maˇ heˆ k'o bvuhꞈ hpehꞈ a laˇ. Yaˇ miˇ awˬ ngaˇ te ve teˇ htaꞈ le, chaw maˇ cawˬ k'o nehˉ te keu a k'oˆ ve naˉ. Heh shu k'o naˍ hk'awˇ maˇ mvuh k'o tawˆ baˬ leh k'awꞈ keu mawˬ ve a. Mehˆ hpfuhˇ maˇ daꞈ k'awꞈ sawˆ baˬ leh te mawˬ ve a, cuˉ naꞈ maˇ cawˬ k'awꞈ sawˆ baˬ leh keu mawˬ ve a. Hk'e leh yaˇ miˇ na laˇ ve ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ meh te hpehꞈ a laˇ leh ngaˬ yawˇ na nyi piˇ ve, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ awˬ lawn chi k'oˆ ve hk'aˬ hk'e k'oˆ leh, chi hk'e k'oˆ ve G'uiˬsha tawˇ hkawˇ meh k'oˆ laˇ chi hk'e awˬ lawn meh, chaw awˬ mvuh taˇ bvuhꞈ keu k'oˆ ve cawˬ laˇ, bvuhꞈ keu k'oˆ ve cawˬ laˇ. A mawˬ jaw ve a. Yaꞈ hk'aˇ awˬ hk'aˇ lonˉ ca nyi k'o hk'aˬ le, hk'aˬ hk'e leh daꞈ lawˬ shawˍ lawˬ chi te ve awˬ g'aˇ piˇ ve cawˬ ve leh awˬ g'aˇ maˇ piˇ ve cawˬ ve cawˇ lawˬ hawˍ lawˬ ve. Oˇ hk'e te laˇ k'o nyi sheˍ, hteˇ maˇ k'oˆ a kaꞈ awˬ hk'aˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ chi g'a na g'a ve leh, naꞈ uˉ te yaw k'ai ve hk'aw lo awˬ leh teˇ maˬ k'oˆ piˇ ve, nawˬ dawˇ law kuiˬ liꞈ hpu hawˍ laˇ. 1 Kawˇrenˍhtuˆ 10:31, caˇ ve maˇ k'oˆ, dawˬ ve maˇ k'oˆ, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te maˇ k'oˆ, G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a tuˬ ceh te-oˬ leh na nyi piˇ ve. Nawˬ chaw bvuhꞈ keu ve chi aˬ htoꞈ ma dawˇ law kuiˬ te leh te leh, yaˇ miˇ teˇ hpaˍ na nyi cawˇ ve, a shu awˬ pon daꞈ tcuh gaˇ ve naˉ, chaw bvuhꞈ ve chi a shu awˬ pon daꞈ tcuh gaˇ ve, awˬ hpawˇ awˬ pon, a ve hk'a shu hpawˇ kaꞈ awˬ nyi k'o maˇ heˆ-oˬ ve a. Nyi hk'e k'o awˬ leh meuˇ gaˬ oˇ hk'aˬ hk'e le, G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a laˇ. Laiˉ ceuˬ ngaˬ hui g'a fuiˍ g'a ve, te hpehꞈ ve pehˇ jaˇ, caˇ hpehꞈ ve pehˇ jaˇ, yaꞈ hk'aˇ g'a caˇ cawˇ laˇ maˇ caˇ cawˇ laˇ chi g'a fuiˍ g'a ve. Chi pa taw teˇ maˬ le le G'uiˬsha tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo g'a dawˇ nyi leh g'a te ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a yuˬ nyi chi tawˇ hkawˇ yehˇ ve k'oˆ gaˇ ve le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a maˇ daꞈ g'a maˇ hpehꞈ G'uiˬsha tawˇ hkawˇ nyi. Neˇ chi beˬ ve yaꞈ hk'aˬ hk'e le. Oˇ, yawˇ k'oˆ ve nyi a taꞈ sheˍ. Liꞈ hpu k'oˆ ve neˇ kaꞈ liꞈ hpu yehˇ ve, chiˇ mvuh ve liꞈ yehˇ ve yoˬ. Oˇ kaꞈ k'oˆ ve cawˬ ve, G'uiˬsha Yaˇ hpu maˇ k'oˆ, yawˇ ve tcuh yaˇ maˇ k'oˆ nyi a taꞈ sheˍ, cawˇ mvuhˇ jaˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'oˆ ce la k'o, G'uiˬsha teˇ yawˇ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ yehˇ ve hk'aw lo cawˇ ve a, miˬ chaˇ maˇ heuˆ tuˬ yaˇ ca chiˇ la tuˬ yoˬ k'oˆ ve. Neˇ kaꞈ oˇ hk'e k'oˆ ve neˇ liꞈ hkawˇ liꞈ hpu shiˍ ve. Yeˍsuˆ hk'aˬ hk'e k'oˆ le. Yeˍsuˆ k'awꞈ k'oˆ ve, liꞈ hpu hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve hk'aˬ hk'e le. Yaꞈ G'uiˬsha tawˇ hkawˇ, nawˬ ve G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'a beˬ maˇ g'a lawˇ. Laiˉ pawˆ k'o neˇ kaꞈ liꞈ hpu a nyi teˇ hpawˇ cawˇ ve cawˬ ve meh. Yehˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ awˬ hk'aˇ suh k'ai tuˬ te g'a puiˉ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ oˇ ve hk'oˆ kaꞈ nyi a taꞈ sheˍ, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ liꞈ hpu k'awꞈ k'oˆ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ yehˇ chehˇ ve meh chi a. Yawˇ chi hk'e maˇ k'oˆ g'a k'o hk'aˬ hk'e te ca hk'awꞈ g'a le, neˇ k'oˆ chehˇ ve kaꞈ cawˇ la puiˉ ve yoˬ. Chi pa taw chaw hk'aw lo k'oˆ chehˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'a beˬ maˇ g'a lawˇ. Chi liꞈ hpu hk'aw laˬ ve yoˬ. Liꞈ hpu k'oˆ ve nyi a taꞈ sheˍ ve, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te g'a te tuˬ le. Aˬ htoꞈ ma teˇ law k'oˆ laˇ kaꞈ liꞈ hpu ngaˬ yuˬ tawˆ g'a laˇ, yaꞈ nyi g'a te g'a cawˇ ve yoˬ. Chi pa taw maˍ hpawˇ maˇ k'oˆ nyi a taꞈ sheˍ, ngaˬ cuˇ caˇ leh maˍ chehˇ ve ceuˉ caˬ yaˇ liꞈ hpu hk'aˬ hk'e k'oˆ ve chi teˇ law oˇ teˇ law teˇ pawˆ teˇ k'oˆ g'a tuˬ chi g'a te g'a ve. Leh naˍ baˬ shehˆ teˇ maˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve chaw kaˬ lo k'oˆ ve le. Neˇ beˬ ve chi maˇ ca jaˇ. G'aˇ hteꞈ beˬ ve yoˬ. G'aˇ hteꞈ lawˇ nyi ve yoˬ. Nawˬ teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ. Awˬ leh meuˇ gaˬ leh ngaˬ oˉ k'oˍ pui pui laˇ k'o hk'a peuˬ kanˇ paˆ chi piˇ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve a. Yeˍsuˆ hk'aˬ hk'e k'oˆ naˉ, liꞈ hpu hk'aw bvuhꞈ taˍ ve k'awꞈ k'oˆ ve, G'uiˬsha htaꞈ ceh oˉ k'oˍ g'a pui ve. Chi pa taw chi aꞈ nyi ve hk'aw lo ngaˬ hui g'a na g'a leh g'a shiˍ ve chi hk'e mehˍ. Nyi a taꞈ sheˍ, ngaˬ hui bon hkawˇ maˍ ve maˇ k'oˆ, na g'a ve chi, chi teˇ htehꞈ hk'a gaˬ g'a na g'a piˇ ve chi shu tawˇ hkawˇ yehˇ ve mehˍ. Heˍlaˍsaˆ hkawˇ logos k'oˆ ve chi tawˇ hkawˇ k'oˆ ve yoˬ, logos. Leh nyiˇ maˬ k'awꞈ cawˬ ve rhema, rhema kaꞈ tawˇ hkawˇ mehˍ. Tawˇ hkawˇ chi nyiˇ maˬ ngaˬ hui awˬ lawn shiˍ leh, awˬ lawn shiˍ peuˬ k'awꞈ nawˉ yehˇ ve awˬ lawn oˇ ve k'oˆ ve, chi k'oˆ ve yoˬ. Awˬ lawn shiˍ ve, yaꞈ hk'aˇ shiˍ ve chi chi hk'aˬ hk'e te yehˇ hk'aˇ k'oˆ ve chi cawˇ cawˇ. Chi teˇ geh nyi laˇ sheˍ mehˍ. G'uiˬsha tawˇ hkawˇ shiˍ kaꞈ oˇ hk'e te yehˇ laˇ ve. Nyi a taꞈ sheˍ, logos k'oˆ la k'o chi G'uiˬsha liꞈ hpu awˬ lawn bvuhꞈ ve chi awˬ k'oˆ chi yoˬ. Shiˍ hpehꞈ ve, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ teˇ yuˬ sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ lawn shiˍ ve chi hk'aˬ hk'e te yehˇ cawˇ ve chi nawˬ awˬ lawn g'aw leh shiˍ ve ceh, uˉ nawˬ nehˆ hk'aw maˇ hpehꞈ mehˍ. Chi teˇ maˬ uˉ nawˬ nehˆ hk'aw shiˍ ve teˇ htehꞈ ceh. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ maˬ g'a te g'a ve rhema, hk'aˬ hk'e te g'a yehˇ cawˇ ve, hk'aˬ hk'e ma g'a k'oˆ cawˇ ve, chi teˇ maˬ hk'a gaˬ g'a shiˍ ve. Shiˍ ve chi teˇ maˬ k'oˆ htaˇ hk'aˬ hk'e le. Hk'aˬ htoꞈ ma awˬ lawn hpehꞈ la maˇ k'oˆ, beˬ ve tawˇ tawˆ htawˇ G'uiˬsha tawˇ hkawˇ chi k'oˆ ve chi teˇ pawˆ teˇ yehˇ g'a ve, chaw caˇ hpeuꞈ tuˬ te maˇ g'a mehˍ. Chi beuꞈ shaˍ teꞈ te laiˉ g'aˇ chi teˇ yehˇ ve maˇ nyi maˇ kaꞈ maˇ hpeuꞈ g'a mehˍ. Uˉ nawˬ nehˆ hk'aw cehˇ kaꞈ maˇ cawˬ cawˬ ve mehˍ. Maˇ tawˇ g'a g'a. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yehˇ g'a ve chi teˇ pawˆ teˇ awˬ lawn chi shiˍ leh, awˬ yanˇ cawˇ cawˇ yehˇ g'a ve chaw kaˬ lo k'oˆ a ve, yaꞈ shu ve tawˇ hkawˇ chi hk'a peuˬ chehˇ k'oˆ laˇ ve chi rhema, rhema, rhema k'oˆ ve mehˍ chi. G'uiˬsha tawˇ hkawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ a le. Teˇ pawˆ teˇ yehˇ hk'aˇ awˬ lawn shiˍ ve chi hk'a peuˬ chehˇ k'oˆ a laˇ ve teˇ pawˆ teˇ hpehꞈ la ve yoˬ. Chi pa taw nyi taˍ sheˍ, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ na g'a ve chi hk'aˬ te htehꞈ le. Laiˉ g'aˇ awˬ lawn ceh shiˍ leh yehˇ maˇ g'a ve cawˬ paˇ pehˬ jaˇ lawˬ. Liꞈ ca henˇ ve yoˬ paˇ. K'awꞈ la k'o henˇ ve te maˇ g'a ve oˇ ve, bawehˇ k'o g'a mawˬ. Teˇ hkui ngaˬ htaˇ miˬguiˬ doctor kaꞈ pehˬ jaˇ ve le, dawˇ k'ehˆ k'oˆ ve teˇ maˬ k'awꞈ cawˬ ve teˇ hkui yehˇ maˇ g'a g'a. Awˬ meh k'o pfuhˇ mawˬ. Oˇ hk'e ve, Liꞈ hpu ca henˇ kaꞈ awˬ lawn ceh henˇ peuˬ ve ceˇ, yaꞈ hk'aˇ yehˇ maˇ g'a. Yawˇ awˬ to ceh kaꞈ nyi maˇ g'a. Leh maˍ ve kaꞈ leuˉ kaꞈ yehˇ maˇ g'a. Chi pa taw chi g'a taˍ ve awˬ hk'aw lo nyi taˍ sheˍ, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ na ve chi ngaˬ hk'aˬ hk'e te na ve chaw le. Na hk'aˇ pa haˉ cawˬ ve laˇ. Na hk'aˇ maˇ gu leh g'a gu cawˇ laˇ yaꞈ nyi. Maˇ heˆ leh k'o, na peuˬ hk'awꞈ nawˉ yehˇ hpawˇ laˇ. Hk'aˬ hk'e te hpehꞈ chehˇ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'e le henˇ yuˬ gaˇ k'o chi teˇ maˬ g'a cuˇ caˇ ve mehˍ. G'uiˬsha tawˇ hkawˇ shiˍ ve chi awˬ yanˇ cawˇ cawˇ hk'a dehꞈ yehˇ g'a tuˬ, oˇ kaꞈ tawˇ hkawˇ yehˇ k'o cuˇ yiˍ cawˬ kaꞈ k'oˆ hpehꞈ ve. Maˇ heˆ leh k'o, awˬ yanˇ gaˬ laˇ-oˬ hk'aˬ hk'e te cawˇ ve teˇ pawˆ teˇ kaꞈ k'oˆ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn chi nyi a sheˍ ngaˬ g'a kaˇ ve maˇ jaˇ. Oˇ awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ la ve kaˇ laˇ meh cawˬ ve, yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ kaˇ awˬ suhˉ Lord Ford g'aꞈ leh k'ai ve, America chi Lord Ford chi uiˍ jaˇ ve teˇ maˬ leh Ford g'aꞈ k'ai leh teˇ nyi hk'e htaˇ gaˬ leh kaˇ chi oˇ loˍ-e ve k'oˆ ma maˇ k'ai laˇ g'uˇ suhˍ. Hk'e te leh oˇ g'uˇ suhˍ yehˬ miˉ hpaw leh g'aˇ hteꞈ k'ai leh cawˇ g'aˇ hteꞈ suhˉ ve te ve naˉ. Hk'e te leh chaw mawˇ paˍ teˇ g'aˇ k'o oˇ hpanˍ laˬ leh k'oˆ ve, Aˉ, yaˇ paˍ aˬ htoꞈ ma te ve le, ngaˬ ciˉ nyi a nawˬ kaˇ hk'aˬ hk'e le k'oˆ ve. Yaˇ paˍ chi teˇ g'aˇ chaw mawˇ nawˬ te g'a tuˬ maˇ heˆ, teꞈ chehˇ maˇ shiˍ k'oˆ leh g'aꞈ baˬ ve te ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ heˆ, ngaˬ teˇ hkui teˇ nyi a, 5 second k'oˆ leh, a second k'oˆ leh, I will take a look for a second. Chi shiˉ awˬ yanˇ yuˬ leh nyi a k'oˆ ve ceˇ. Teˇ pawˆ teˇ chaw mawˇ chi kaˇ ve gaˬ leh teˇ deˇ laꞈ sheh nyiˇ hkeh sheh hk'e te htawˇ la ve chi kaˇ chi teˇ tuˬ g'a ve. Leh hk'a dehꞈ k'awꞈ shiˍ ve chi yawˇ shiˍ a shuˍ leh, Henry Ford, Ford chi kaˇ te paˍ la ve a, awˬ hkuiˉ peuˬ htaˇ teˇ maˬ te leh hk'a peu-eˬ kaꞈ yawˇ teˇ te ve hk'a peu-eˬ shiˍ peuˬ ve teˇ g'aˇ la ve a. Nyi a sheˍ, ngaˬ hui leh hk'aˬ hk'e te awˬ lawn chi pa haˉ cawˬ ve shiˍ k'o, nyi taˍ sheˍ, yaꞈ shu Henry Ford hk'e le, oˇ hk'e te g'a htaˇ k'o hk'aˬ ma maˇ sha le. G'uiˬsha tawˇ hkawˇ kaꞈ laiˉ g'aˇ oˇ hk'e yeˬ mehˍ. Laiˉ pawˆ k'o ngaˬ yaꞈ shu yaˇ nehˬ kaˇ ca g'aꞈ paˍ hk'a shuˍ awˬ lawn maˇ shiˍ a htoꞈ ma te laˇ kaꞈ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ leh hk'a dehꞈ henˇ leh shiˍ k'o, yaꞈ shu Henry Ford hk'e le, kaˇ chi teˇ maˬ hk'awꞈ kaꞈ chaˍ ve, teˇ pawˆ teˇ k'oˆ g'a ve. Chi pa taw dawˇ law jaˇ mehˍ. Teˇ g'aˇ le le beˬ ve lawˇ ve laˬ tuˬ yoˬ mehˍ. A shu awˬ to nyi ma hk'aw taˍ leh awˬ htaꞈ hpawˇ hpehꞈ gaˇ ve yehˬ k'a ceˇ caˬ awˬ moˍ hk'oˆ maˇ k'oˆ hpehꞈ la ve. Yaꞈ hk'aˇ teˇ ceuˬ le le k'o ngaˬ G'uiˬsha tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ g'a yehˇ g'a ve mehˍ. Awˬ lawn chi teˇ maˬ na g'a ve daꞈ chi g'a taˍ ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ yehˇ hpawˇ k'o chi teˇ maˬ g'a te ve. Chi pa taw dawˇ law k'oˆ gaˇ ve, bon hkawˇ g'a kaˇ ve ceh maˇ hpehꞈ mehˍ. G'a na g'a leh hk'aˬ hk'e te g'a yehˇ cawˇ ve kaꞈ g'a te g'a ve. Teˇ hk'aˇ nyi laˇ sheˍ, Laˇ huˍ yaˇ chiˇ mvuh tuˬ cawˬ ve Laˇ huˍ yaˇ laˍzaˍvaˍ ca chaꞈ nyi htaˇ, ngaˬ Laˇ huˍ yaˇ chaw faˆ ngaˆ bawˆ puiˉ ve jaˇ ve k'oˆ awˬ lawn, ngaˬ maˇ te puiˉ mehˍ. Hk'aˬ nyiˇ hkeh naˍ maˇ sheˍ, ngaˬ ngaˆ bawˆ g'a ve ngaˬ laꞈ sheh ceh ngaˬ maˇ te puiˉ. Chaw iˉ caꞈ a maˇ heˆ laˇ g'a k'o nawˬ tcuhˉ k'ehꞈ k'oˆ ve laˇ. Hk'e te leh kaꞈ te laˇ hk'aˬ feu kaꞈ hk'aˬ ma g'awˬ cawˇ kaꞈ yawˇ shiˍ ve law. Ngaˬ maˇ ca shiˍ taˉ awˬ ngaˬ te k'o oˇ teˇ g'aˇ te ve le, oˇ ve hkaˆ hk'e teˇ caꞈ maˇ k'o maˇ le. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ tcuhˉ k'ehꞈ ceh hk'aˬ hk'e te ca fuiˍ g'a naˍ maˇ sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ bawˆ paˍ k'o shiˍ ve ceh, ngaˆ oˇ teˇ hkeh hk'aˬ feu chehˇ ve ceh hk'aˬ ma g'a g'awˬ cawˇ ve le. Leh hk'aˬ hk'e ceh g'a chiˇ g'a mvuh cawˇ ve nyi. Oˇ ve yehˇ ve hk'a shuˍ shuˍ yoˬ mehˍ. G'uiˬsha tawˇ hkawˇ shiˍ ve leˆ ve teˇ maˬ g'a tawˆ la ve. Chi pa taw awˬ lawn shiˍ ve ceh maˇ hpehꞈ. Yawˇ bawˆ tuˬ ceh haˉ pui cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ hk'e te g'awˬ leh kaꞈ maˇ bawˆ leh kaꞈ maˇ heuˆ ve kaꞈ cawˬ la puiˉ a. Yaꞈ hk'aˇ nyi a sheˍ, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ shiˍ ve ceh hk'a dehꞈ dehꞈ hteˇ lehˬ, cawˇ cawˇ k'oˆ teˇ maˬ yehˇ g'a tuˬ gaˇ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ te ve hk'a shuˍ chi g'a te ve yoˬ. Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ k'oˆ a ve, awˬ yanˇ cawˇ cawˇ taˆ taˆ yehˇ g'a ve oˇ teˇ maˬ g'a dawˇ ve mehˍ. Maˍ paˍ te leh na paˍ hk'a gaˬ kaꞈ awˬ lawn chi g'a na g'a ve. Maˇ htehꞈ awˇ k'oˆ ve nyi le, Yeˍsuˆ k'oˆ ve nyi, logos k'oˆ ve awˬ lawn, rhema k'oˆ htaˇ yehˇ hk'aˇ tehꞈ awˬ teˇ k'oˆ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ awˬ lawn shiˍ ve G'uiˬsha tawˇ hkawˇ ceh yaꞈ nyi ngaˬ yehˇ hk'aˇ tawˆ la ve mehˍ. Yehˇ hk'aˇ chi k'awꞈ le, ngaˬ a shaꞈ teꞈ kuiˬ lo teˇ pawˆ teˇ g'aˇ tawˆ la piˇ ve. Yehˇ hk'aˇ k'oˆ la chi ca hpeuꞈ nu tuˬ awˬ yanˇ maˇ cawˬ mehˍ. Automatic g'a te la ve yoˬ nawˬ. Cawˬ suh nawˬ kanˉ g'aꞈ ve maˇ sha ngaˬ hui awˬ pon nawˬ cawˬ suh Friday kaꞈ maˇ cawˬ hk'aˬ hk'e te g'aꞈ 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 ve law. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ hui chehˇ chehˇ k'o te leˆ oˬ ve maˇ heˆ laˇ. Oˇ paˆ lehˬ maˇ hpehꞈ hk'e. Nyi a sheˍ nawˬ hui chi hk'e te g'a ve chi nawˬ hui g'a mawˬ chehˇ leh te leˆ ve chi hk'e ceh geꞈ ve chi hk'e te g'a keu cawˇ ve, shiˍ ve hk'a shuˍ shuˍ mehˍ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ kaꞈ oˇ hk'e te g'a te leˆ piˇ ve. Nyi a taꞈ sheˍ, beˬ ve lawˇ ve laˬ ve Yawˇsehꞈ hk'a shuˍ yoˬ. Maˇ te kuiˬ maˇ te cawˇ ve gaˬ la puiˉ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha tawˇ hkawˇ G'uiˬsha kawˆ hk'aˇ k'oˆ yeˬ. Nyi a taꞈ sheˍ ngaˬ hui laiˉ ceuˬ cawˬ ve awˬ lawn cawˬ ve chi aꞈ ca nyi k'o hk'aˬ hk'e le. Chaw haˉ paˍ lehˬ yawˇ ve nyi ma htaꞈ hk'aˬ hk'e te daꞈ kehˬ la piˇ tuˬ le. Oˇ ve lehˬ nawˬ ve k'oˆ ve G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ ve htaꞈ pa taw ceh tiˉ yoˬ k'oˆ ve mehˍ. Ceh tiˉ yoˬ. Awˬ hk'aˇ maˇ cawˬ law. Aˬ htoꞈ ma ceh tiˉ naˉ, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ haꞈ yuˬ leh vawˆ yeˬ chehˇ leh, oˇ hk'e ceh yoˬ mehˍ. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ nyi a taꞈ sheˍ ngaˬ na nyi hkawˇ cawˬ ve yaꞈ. Hkriꞈ yaˇ hui meh chi hk'e te laˇ k'o, chi beuꞈ hpfuhˇ chehˇ ve nyi, beˬ ve lawˇ ve teˇ maˬ yaˇ le. Chi maˬ nyi, a shu aꞈ heuˆ cawˇ leh, a shu aꞈ heuˆ cawˇ leh yaˇ miˇ haˉ teˇ hpaˍ, a shu aꞈ nawˬ hpawˇ hpehꞈ cawˇ leh yaˇ miˇ teˇ hpaˍ awˬ hpawˇ meuˇ sheˍ ve chaw maˇ heˆ leh k'o, chaw haˉ teˇ hpaˍ a shu teˇ g'aˇ le nawˬ miˇ ma hpehꞈ cawˇ ve aꞈ. Taw teˇ G'uiˬsha tawˇ hkawˇ g'a laˬ ve hk'aˬ hk'e k'oˆ a le. Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ g'a mawˬ ve chi hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'o, G'uiˬsha yuˬ ve chaw ceh haꞈ aꞈ heuˆ. G'uiˬsha yuˬ ve chaw maˇ jaˇ ve awˬ nawˬ, miˬguiˬ hk'oˆ lo bon yaˇ ceh g'a 30% hk'e cawˬ k'o, a laˬ 2000 3000 laˬ g'a ve aˬ. Hk'e k'o a shu teˇ g'aˇ le ngaˬ heuˆ cawˇ ve, ngaˬ dawˇ cawˇ ve laˇ, pehˇ jaˇ dawˇ cawˇ ve ca nyi k'o, nyi a chi kaꞈ nyi a hk'aˬ hk'e le. Ngaˬ hawˬ ve ngaˬ keunˍ ve teˇ geh k'ai g'a tuˬ dawˇ hk'aˇ hawˬ ve chi k'awꞈ g'a leuˆ sheˍ ve ceh nawˬ g'a shiˍ ve. Chi pa taw G'uiˬsha tawˇ hkawˇ teˇ maˬ le le hk'oˆ g'a yehˇ ve, nyi laˇ g'a k'o nyi lottery k'oˆ e veuˬ ve aꞈ. G'uiˬsha tawˇ hkawˇ yehˇ jaw laˇ chi aꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ le. Na g'a laˇ-oˬ tehꞈ awˬ na, laiˉ g'a k'o, shawˉ teˇ pawˆ maˇ vuiˬ a, yaꞈ nyi vuiˬ a shaꞈ k'oˆ ve ceˇ. Oˇ hk'e te k'o, shawˉ teˇ pawˆ shawˉ teˇ pawˆ kaꞈ le, shawˉ teˇ pawˆ shawˉ teˇ pawˆ k'o yaꞈ nyi vuiˬ a shaꞈ vuiˬ a shaꞈ k'oˆ leh, laiˉ hk'awꞈ hk'e te vuiˬ leh hk'e te chehˇ ve. Hk'aˬ hk'e k'oˆ ve lehˬ, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ awˬ lawn chehˇ cawˬ laˇ. Chi kaꞈ g'a na g'a ve. Chi pa taw chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh chehˇ ve hk'aw lo ngaˬ hui bon hkawˇ na ve k'oˆ ve chi teˇ maˬ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te g'a gu cawˇ leh yaꞈ nyi le. Na g'a leh na yuˬ ve hpehꞈ la tuˬ, na yuˬ k'o awˬ tehˬ awˬ na awˬ lawn oˇ ve awˬ shinˉ ngaˬ g'a tuˬ le. Awˬ leuˉ k'o na g'a hk'awꞈ nawˉ k'o shu htaꞈ maˍ k'ai tuˬ maˇ k'oˆ, g'a coˇ caˇ ve meh. Chi pa taw na nyi hkawˇ chi teˇ maˬ yehˇ ve hk'aw lo ngaˬ bon hkawˇ na ve yaꞈ nyi hk'aˬ hk'e na ve chaw le. Maˇ heˆ leh k'o ngaˬ bon hkawˇ maˍ ve chi hk'aˬ hk'e te maˍ ve chaw le. G'a gu hk'aˇ cawˬ laˇ. Na nyi leh k'o yaꞈ nyi leh ngaˬ hui ca chi leˇ ceˇ caˬ ca nyi k'o, bon hkawˇ henˇ jawˬ ve chi awˬ bon chi hk'e maˇ g'a ve ponˬ taˉ ve yaꞈ nyi gaˬ ve daꞈ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ k'awꞈ chaꞈ nyi leh laiˉ ceuˬ g'a cawˇ kaꞈ maˇ g'a sheˍ ve cawˬ law laˇ. Na hui paˍ hpawˇ, na ma hpawˇ, maˇ heˆ leh k'o maˍ paˍ hpawˇ kaꞈ cawˬ laˇ. Hk'aˬ hk'e g'a gu cawˇ le chi, chi g'a dawˇ nyi ve. Chi pa taw awˬ lawn chi htaꞈ na nyi ve hk'aw lo awˬ hk'aw lo teˇ yanˇ ngaˬ hui teˇ geh chi teˇ hkui ngaˬ hui awˬ lawn chi jehˇ ve hk'aw lo naꞈ uˉ te leh na hk'awꞈ teˇ ceuˬ te le.